moment de Actes des Apôtres, chapitre 16. Atti 16. Actes des Apôtres, chapitre 16. Atti 16. Amen. De tout et non? Tutti voi ce l'avete? Actes des Apôtres, chapitre 16. Atti 16. Ce matin, nous pouvons trouver dans ce passage qui nous peut écouter là, Stamattina vediamo in questo passaggio dove noi andiamo a ascoltare. il y a 4 qualités de madame, Ci sono 4 tipi di donne, 4 qualités de l'homme. 4 tipi di uomini. Chaque qualité Ogni tipo a une caractéristique différente. hanno una caratteristica diversa. La façon de vivre est différente. Il modo di vivere è differente Et ils vivent dans une place différente. e vivono in posti differenti. Laisse-nous commencer à lire un moment dans verset 11. Cominciamo a leggere dal versetto da 11. Si peine, il n'y a pas de problème, nous tournons à la Bible. Je tourne à la Bible? Cause de Tutti la voi c'è la Bible. Bibbia? Vous avez un coup, c'est pas si je profite. Ah, c'est Proiettore la ou ça, Bible? je tourne à la Bible. Je tourne à la Bible, vous avez un coup. Cause de la Bible était, s'il vous plaît? Ce l'avete la Bibbia? Alzate per favore. Ok. Gloire à Dieu. Gloria a Dio. La Bible dit, étant parti de Troas, Perciò parlando da Traos, laisse-moi me lire. Nous fîmes voile directement vers la Samoas et le lendemain, nous débarquâmes à Néapolis. De là, nous allâmes à Philippe, qui est la première ville d'un district de Macédoine et une colonie. Qui n'arrivait à un moment donné, cosa è successo? Un momento. ben apôtre Paul, Gli apostoli Paolo, l'équipe, loro squadra, une sortie, une quitte Israël, sono usciti da Israele. je peux apporter la parole de Dieu. Loro portavano la parola del Signore. Côte bonne personne qui jamais écoute la parole de Dieu. Dove i posti loro dove non ho mai sentito la parola del Signore. Toute bonne personne, Tutte le persone la terre, sulla terra, à un moment donné, je arrivé comprend, risque à comprendre comprendere. qu'il y a un Dieu là-haut nous la tête. che c'è un Dio sopra sulla nostra testa. Et je commence à chercher Dieu. E loro cominciano a cercare Dio. Mais malheureusement, Ma purtroppo beaucoup de fausses doctrines, l'esprit des religions fin rentré, ci sono false dottrine delle religioni che sono entrato, li amènent pas vers Dieu, che ci porta non verso Dio, mais li amènent vers quelques créatures de Dieu. ma loro lo portano verso un'altra creatura. Parmi nous-mêmes, il y a beaucoup de personnes. Tramite noi, anche con noi, c'è tante persone. Nous tu peux prier les autres bonnes choses que Dieu tu crées. Noi pregavamo gli altri dei che gli altri hanno creato con le loro mani, Parce qu'ils nous tuent dans l'ignorance. perché noi avevamo nell'ignoranza, Nous pas dans l'esprit de Dieu. non avevamo lo Spirito di Dio. Et non, tu peux prier soleil, et non prier Alcuni che la pregavano lune, il sole, anche la luna et non pregavano, prier la mer, et non prier alcuni la pregano rivière, il mare, et non il personne fiume, prier les animaux, alcuni che pregano anche gli animali, et non du monde prier du monde. alcuni che pregano anche gli uomini. Toute cette qualité créature qui est non pour être capable de prier. Ci sono tante creature che loro potevano pregare, Mais ici, nous trouvons qu'apôtre Paul, ma qui vediamo Apostolo Paolo, final, rentre dans sa ville là, pour la première fois, il peut amener la parole de Dieu. per la prima volta Apostolo Paolo porta la parola del Signore. Et les gens, ils passent quelques jours dans cette ville, Loro passavano in quella città et le jour du sabbat, e il giorno del sabato, nature un enfant de Dieu, la natura di un figlio di Dio il pas gain droit changer non può cambiare quand il change l'endroit. quando cambia la città. Nature un enfant de Dieu, La natura di un figlio di il Dio pas gain droit changer non può cambiare quand il est dans une autre communauté. quando va da un'altra comunità. Si tu es un enfant de Dieu, Se tu sei un figlio di dans Dio, n'importe quelle ville tu étais, in qualsiasi città che tu tu sei, es un enfant de Dieu. tu devi essere un figlio di Tu n'es Dio. pas capable de changer comme un caméléon, il changer de toutes sortes de couleurs. Tu non puoi cambiarti come un camaleone che Tu n'es tu pas cambi besoin di de changer colore. comme du monde
li était. Tu non puoi cambiare come gli uomini, Quand coloro tu che loro étais, cambiano. tu as une responsabilité vis-à-vis à Dieu. Tu dove sei? Tu hai una grande responsabilità verso Dio. Dove Dieu se sei? régale et fixe le toit depuis le matin lundi jusqu'à samedi à soir et dimanche matin. Lo sguardo di Dio è sempre su di te, da lunedì fino a sabato sera. Et apôtre Paul, E l'Apostolo Paolo tient sa nature là, aveva questa natura. servir Dieu dimanche. Servire Dio nella domenica. Et voilà, dimanche, il commence rôde l'église. Ecco, nella domenica comincia a cercare la chiesa. Et dans cet endroit-là, pas tiennant aucune In l'église. quella città non aveva nessuna chiesa. Quand dans un endroit peine dans l'église, Quando una città non c'è una tu chiesa, as besoin de créer l'église. noi dobbiamo creare la L'église qui chiesa. était ça. La chiesa che cos'è? Des personnes unies dans le nom de Jésus. Due persone che uniscono nel nome di Si tu es Gesù. dans un endroit, Se tu sei in una città, toi et ton madame, tu allé dans cet endroit-là. tu e tua moglie siete in questa città, Dieu peut attendre une église créée là-bas. Dio sta aspettando una chiesa che creano Depuis lì. dans ce lieu-là, quand ça deux personnes-là finissent unies et prier, Dieu lit là-bas. Quando queste due persone si uniscono nel nome di Gesù, Dio è lì in mezzo, è lì la chiesa che nasce. Ecco, apôtre Paul, Ecco Apostolo Paolo, libéraux de l'église partout. sta cercando una chiesa dappertutto. Un homme de prière, Un uomo di preghiera l'iro de lieu de prière. cerca un luogo di preghiera. Frères et sœurs, Fratelli e sorelle, lieu de prière, luogo di preghiera le bizarre rempli avec un homme de prière. deve riempire con gli uomini di preghiera. Un homme de prière, pas uomo- capable de dire Un uomo di preghiera non può que moi, un dire homme de prière, il n'est pas fréquente un lieu de che prière. io sono un uomo di preghiera e che io non devo frequentare un luogo Il di n'est pas preghiera. capable de dire Dieu, il compte en lui. Non puoi dire che Dio lo ama, Parce qu'il est impossible perché è impossibile que Dieu lui compte en une personne che Dio ama qui lui una n'est pas persona content lui. che non lo ama. Nous tous sommes enfants de Dieu. Siamo tutti noi figli di Dio, Mais Dieu lui attend que nous prions. ma Dio aspetta che noi Parce que quand preghiamo. nous prions, il est là que quelque chose arrive. Quando noi preghiamo è lì che succedono le cose. Une personne capable de changer un pays, changer une nation. Una persona può cambiare una città, una Et nous pouvons nazione. comprendre ici E qui riusciamo a comprendere qui valait un enfant de Dieu lui énorme. che valore che un figlio di Dio ha. Pas tenant aucun lieu de prière. Non aveva nessun luogo di preghiera. La Bible dit qui n'arrivait. La Bibbia dice cosa è successo? Nous écoutons le verset 13 qui lui dit. Verso 13 cosa dice? Il dit le jour du sabbat. Il giorno del sabato. Les jours du sabbat, nous connaissons que nous besoin à joindre Dieu. Qui faire? Il giorno di sabato sappiamo che dobbiamo incontrare Dio. Qui faire? Perché? Qui faire? Perché dobbiamo Parce que incontrare Dieu, Dio? dans sa parole, il finit de dire Perché Dio nella sua parola ha detto 6 jours pour toi, 6 giorni per te, un jour pour moi. un giorno per me. 6 jours de travail pour enrichir toi, 6 giorni per arricchirti, 7e jour de venir pour enrichir moi avec tout l'amour, avec toute présence. il 7° giorno per venire a innalzare il mio nome Et col tuo ecco, amore. apôtre Paul, il levé sa jour-là, Apostolo Paolo è innalzato in questo giorno. il dit nous nous rendîmes haut de la porte vers une prière où nous pensions que se trouvait un lieu de prière. Un homme de prière, il cherche un lieu de prière. Un uomo di preghiera cerca un luogo di preghiera. Et voilà, les pécheurs, c'est l'intonne parler Ha qui sentito? peut prier dans la rivière. Ha sentito che delle persone che stanno pregando vicino al fiume. Nous avons une église, nous. Noi abbiamo una chiesa. Plus bon qui côté une place de rivière. È meglio di un posto di un fiume. Nous avons une place bien commode. Abbiamo un posto molto comodo. Et quand nous tendons in une place où on peut prier, Quando noi sentiamo dove c'è gli uomini che stanno pregando, nous besoin à prier le Seigneur. noi dobbiamo andare a pregare il Nous pas Signore. à prier aux statues. Non andiamo a pregare le rocce Nous e connaissons statue. qu'il y a un Dieu vivant. Noi sappiamo che abbiamo un Dio C'est vivente. lui qui finit donne sur la vie Colui che c'è la sua vita pour que l'Église lui crée. affinché la Chiesa Son cresce. sang finit couler pour l'Église lui former. Il suo sangue è caduto affinché la L'église Chiesa lì è cresce. important. La Chiesa è importante. La prière à l'Église lui important. La preghiera della Chiesa è Ta importante. présence pour une prière dans l'Église lui important. La tua presenza da preghiera è importante nella Chiesa. Et voilà, la Bible dit quand je finis aller là-bas, Ecco la Bibbia dice quando loro sono andati lì vicino al nous nous fiume. assîmes et nous parlâmes aux femmes qui étaient réunies. Qui tient là-bas? Chi c'erano lì? Ma réunion, madame. Riunione delle donne. Madame peut raconter ce qui se peut passer dans toute la case. Le donne stanno raccontando quello che loro stanno passando nella loro casa. Il y a une certaine madame là-bas, Ci sono alcune donne lì, une certaine quantité de madame. la quantità delle donne. Mais parmi ces madame là, Fra di loro il y en a une qui s'appelle Lydie. c'era uno, si chiama Lidia. Il tient un mensonge. Era Je ne un sais pas qui tu peux mercante. vendre. Bread Malboro, bread Soussou, je ne sais pas qui tu peux vendre. Era un commerciante. Mais il tient un mensonge. Era un commerciante. Il baptisé sur l'armée. Non ha, Il tient au-dessus du pain. lui cercava Il tient il suo pane. combattant.
Lui è un combattente Il t'apprend qu'il ne peut Imparato. rien pas gagner par coïncidence. che niente non dà come coincidenza. Et tu trouves lui là-bas. Lui era lì, Les types vendent ce man produit vendeva tutte le sue avec cose les autres man madame qui sont là-bas. con altre donne che erano lì. Et tu peux tant d'histoires. E lei sentiva le Et tu loro peux tant de storie, douleurs. sentiva il loro Et tu peux dolore, tant de souffrances. sentiva la loro sofferenza. Mais sa madame-là, elle tient la crainte pour Dieu. Ma questa donna aveva un timore per Dio Et tu peux écouter ce qu'apôtre Paul peut dire. e ascoltava quello che l'Apostolo Paolo diceva. Quand tu as la crainte dans tous les cœurs, Quando tu hai timore nel tuo cuore, quand tu écoutes la parole de Dieu, quando tu ascolti la parola di Dio, tous les cœurs sont ouverts. il tuo cuore si apre. Si tu as la crainte dans la présence de Dieu, Se tu non hai timore nella presenza di Dio, tous les cœurs pas pour ouverts. il tuo cuore non si aprirà mai. Première chose qui est bizarre et non dans nous la vie, Prima cosa che noi abbiamo nella nostra vita c'est la crainte de Dieu. è il timore di Dio. Pas père pasteur, Non è paura di parce qu'il pastore, est pareil comme les autres. ma è uguale come Il voi. est un homme, È un uomo, il est content aux autres. vi ama. Père Dieu. Avete timore di Dio. Père Dieu qui est dans l'église. Avete timore di Dio che è nella chiesa. Père Dieu qui est au milieu de nous. Avete timore che è in mezzo a noi. Et la Bible dit à nous, voilà, Et sa la Bible madame-là ci dice- tient à la crainte de Dieu. Questa donna aveva timore di Dio. Et quand on a la crainte de Dieu, quand on écoute la parole de Dieu, E quando tu hai timore di Dio, quando tu ascolti la parola di Dio, il est ouvert tous les cœurs. ti apre il tuo cuore. Tous les cœurs pas venir gros. Il Pas tuo cuore pas non lui diventa ouvert les grosso. cœurs. Tous les cœurs pas pour être ouvert. Il tuo Tous cuore les non sarà cœurs, aperto, il est ouvert si apre pour les choses de Dieu. per le cose di Dio. Quand tu es triste, tous les cœurs Quando sont tu sei fermés. triste, Quand tu es dans douleur, tous les cœurs sont fermés. quando tu sei nella Quand tristezza e quelqu'un nella blesse toi, sofferenza, tous les cœurs sont fermés. quando qualcuno Li ti perd pour ferisce, ouvert. il tuo cuore Mais si dans la stringe. présence de Dieu, Ma con la quand tu presenza di écoutes Dio- la parole de Dieu, tous les cœurs sont ouverts pour Dieu. Quando tu ascolti la parola di Dio, la presenza di Dio ti apre il tuo cuore. Tu as beaucoup madame là-bas, C'erano tante donne lì, mais ça madame-là, elle tient une madame spéciale. ma questa donna è una donna speciale. Dis-moi, moi, une madame spéciale. Dici, io sono una donna speciale. Lève-toi la main, dis-moi une madame Alza le mani, spéciale. dici che io sono una donna speciale. Dis-moi, la crainte de Dieu dans Dici che moi. io ho timore di Dio. Moi, écoute la parole de Dieu. Ascolta la parola di Dio. Dieu lui cause dans mon Dio cœur. parla nel mio cuore. Et voilà, sa madame-là, qui écoute la parole de Dieu. Ecco questa donna che ascolta la parola di Dio. Et le Seigneur, il fait ouvert sur le cœur. Ecco il Signore l'ha aperto il suo cuore. Et quand un quelqu'un il écoute la parole de Dieu, E quando qualcuno ascolta la parola di Dio, quand son cœur est ouvert, quando il suo cuore si apre, il fait exactement ce que Dieu fait dire pour faire. fa esattamente quello che Dio ha detto di fare. Quand il écoute la parole de Dieu, Quando ascolta la parola di Dio, et apôtre Paul fait dire, e l'Apostolo Paolo ha detto, si tu es non pour aller avec Dieu, se tu hai di venire con Dio, tu as besoin de faire une alliance. tu devi fare un'alleanza Il y a con beaucoup Dio. de monde qui ont envie de marier Tante persone che vogliono sposarsi avec monsieur, madame, con marito e moglie, mais ils n'ont pas envie de marier avec Dieu. ma loro non Dieu legarsi nous con besoin Dio. d'une alliance avec lui, Dio ha un'alleanza con une Dio, alliance fidèle avec lui. un'alleanza fedele. Ton mari est capable de quitter toi un jour. Tuo marito può lasciarti Ton un madame giorno, est capable de quitter toi un jour. tua moglie può lasciarti un Mais Dieu giorno, se promesse, il pas dire nous ça. ma la promessa di Dio non ti dice questo. Dieu lui dit, il pourrait être toujours fidèle avec toi. Dio ti dice ti rimane sempre Tu fedele as con un te. temps d'infidélité, il n'est pas compté devant lui. Un tempo di infedeltà non Parce conta que davanti a Dieu n'est lui. pas guette toi par ton erreur. Dio non ti guarda con i tuoi errori. Dieu lui guette toi par l'amour qu'il y a dans tous les cœurs pour toi. Dio guarda il suo amore che ha nel suo cuore per te. Et dire gloire à Dieu. Diciamo gloria a Tous Dio. ton prochain dire gloire à Dieu. Tutto quanto prossimo gloria a Dio. Parce qu'il m'a bon Dieu sur l'amour. Perché il mio Dio sull'amore Il renouvelé mi rinnova chaque matin. ogni mattina. Il pas guette ce qui est arrivé. Non guarda quello che è successo Il ieri. pas guette ce qui est avant fin arrivé. Non guarda quello che è successo prima. Il guette ce matin qui est arrivé. Ma lo guarda stamattina Un cosa è autre successo. nouveau l'amour pour toi Un fin nuovo rentrer amore dans tous per les te. cœurs. Et Dieu Nel lui tuo veille cuore. sur l'amour là. E Dio rinnova questo amore. Et nous continuons. Continuiamo. La Bible dit à nous, voilà sa madame là qui nous fait, il décide pour baptiser. Ecco questa donna cosa è successo. Baptiser veut dire rentrer en communion avec Dieu, faire une alliance avec Dieu. Ha deciso di prendere il battesimo, di fare un'alleanza con Dio. Sa parole exacte veut dire plonger en Dieu. La sua Baptiser parola qui veut dire Battezzare cosa vuol plonge en dire? Dieu. Immergere nell'acqua. vivre avec Dieu. Vivere con Dio. Et maintenant, une quelque chose extraordinaire, ça, madame là, Una cosa straordinaria è quello che ha fatto questa C'est une donna. certaine madame là-bas. Ci sono alcune donne, Parmi sa madame là,
tramite queste Il y en a altre une qui donne, s'appelle Lydie. c'è una donna che si chiama Lidia. Sa madame-là fait un travail spécial dans sa vie. Questa donna ha fatto una cosa speciale nella sua La vita. Bible dit il donne sa vie Ha dato la sua vita avec sa famille. con la sua famiglia. Il est bien important avec sa È famille. molto importante, è con la sua Dans le famiglia. peuple Israël, Nel popolo di Israele, c'est peine plus qu'il y a autant d'enfants. se non c'è così tanti figli, Pas compter même une famille ça. non conta una Comme nous, maman, famiglia. papa, tu en as 9, 10. Come mio padre Ça aveva n'a 9, plus qu'il 10 enfants dans la 9-10 case. figli in casa. 10 Chi di enfants? voi? 10 Plus? figli? 10. Combien? 10. 8. Otto. Moi aussi, nous en avons 8. Anch'io ne ho dato 8. 10, 10. Ne, amai 9, gloire à Dieu. A mai 9. Moi, il y a un poupoule, il y en a 17 enfants. Io ho una zia che aveva 17 figli. C'est vrai ça ou non? Hein, Jay? C'est vrai ça ou non? Ok, une casserait con quoi, 18. Oh, non, non, ça n'a là avec un seul madame, gloire à Dieu. Con questo Sa- con solo una donna. Il est fidèle avec son madame, un seul madame, 18 enfants. Correct, 17 enfants, excuse-moi. 17 figli. Et ici, nous trouvons que sa madame-là, finalement, ce monsieur. E qui vediamo che ha portato anche suo marito Parce que insieme. famille dans Israël, tu comptes monsieur, madame, enfants. Famiglia in Israele parlava con Une il marito famille e qui donne. consistait entre monsieur, madame, enfants. Una famiglia consiste con Et la Bible madre, dit, padre e figli. deuxième homme fin rentrer. Secondo uomo che è entrato, La parole de Dieu fin rentrer à travers son madame. la parola di Dio è entrata con sua moglie, Ce monsieur, lui aussi, fin baptisé. anche con suo marito Et è là, un homme, battezzato. apôtre Paul, Un uomo, apostolo Paolo, envoyé de Dieu, mandato da Dio pour chercher les pécheurs qui ne perdus. per cercare i peccatori che sono persi. Il alle dans un endroit, Entra in un posto, una pas città, par coïncidence. non per coincidenza. Si tu es un homme de prière, Se tu sei un uomo di Dieu preghiera, peut envoyer toi quelque Dio ti part. manderà da qualche parte. Mais si tu n'es pas un homme de Ma prière, se tu non sei un uomo di preghiera, tu n'as pas vu une prolonction de Dieu dans non, l'église. non vieni a prendere l'unzione di Dio in Comment tu es chiesa, capable de prier pour les autres du monde? come tu puoi andare a pregare per le altre persone? C'est impossible ça. È impossibile questo. La parole de Dieu lui dit impossible. La parola di Dio dice è impossibile Un homme questo. de prière, il a prié quand bizarre à prier. Un uomo di preghiera va a pregare dove che va pregato. Il est content à prier quand il tend Dieu en une place pour prier. Lui piace andare a pregare dove c'è un posto che stanno pregando. Il ne m'a pas pesé la vie de prière. Non vi sto giudicando la vostra vita di preghiera. Je suis pour dire moi, pasteur, tu n'as pas connu comment moi prier. Tu puoi dire che il pastore non sa quando io sto pregando. Je suis content de prier 24 A le me mi 24. piace che tu Parce qu'il preghi fait moi 24 plaisir, 24. Mi fa Mais piacere il y a questo. une onction quand tu pries tout seul, Ma c'è un'unzione quando tu preghi da solo, mais il y a une onction quand tu pries ensemble, en commune. ma c'è un'unzione che tu prega in comunione. La Bible dit que quand l'église est unie, les prier, La Bibbia dice con la Chiesa è unita insieme prega. qui tremblait. Chi, Ok. chi trema? Mais dans toute la L'inferno. case. Ma la tua casa Tu ne peux pas faire l'enfer trembler. non fa l'inferno Tu peux faire tremare, un démon qui rentre dans toute la case trembler. ma fa i demoni Tu tremare dici, nella tua "Ma là, casa. allez." Tu lo dici vai Il vattene peut aller. e andrà. Mais depuis dans l'église, Ma nella Chiesa, quand nous prions, quando noi preghiamo, l'enfer tremblait. l'inferno trema. L'enfer bousille. L'inferno si muove. À cause de ça que nous besoin d'un homme et E femme per de questo dobbiamo prière dans avere l'église. gli uomini e donne di preghiera forti in Chiesa, Qui vraiment prier pour. che veramente prega Pour une personne. per le persone, Pour délivrance d'une per personne. liberazione delle persone. Amen. Amen. Maintenant, nous continuons. La Bible dit, Continuiamo. il fin baptisé avec toute Si è sa famille. battezzato con tutta la sua famiglia Et que ça langage qu'il lui servit là. e guarda questo linguaggio che usa. Il dit, si vous me jugez fidèle Se voi mi giocate fedele au Seigneur, al Signore, et non beaucoup du monde fidèle, alcune persone sono fedeli al Signore, mais bien petit du monde fidèle avec le Seigneur. ma poche persone che sono fedeli con il Signore. Et une personne fidèle avec votre famille, Alcune persone fedeli con la fidèle sua avec votre famiglia, travail, fedeli con il suo lavoro, fidèle avec votre la dîme, votre offrande, fedeli con la sua decima offerta, fidèle pour venir à l'église, fedeli per venire in chiesa, mais pas fidèle avec Dieu. ma non fedeli con Dio. Frère et sœur, plus important, reste fidèle avec Dieu. Fratelli e sorelle, è più importante fedele rimanere con Dio. Parce que t'as là où tu peux prier Prima stavo pregando, tout le matin. ogni mattina, Plume dans la main du Seigneur. Una La penna- penna la penna è nella nella mano mano del del Signore. Signore. Lui scrive tout le bienfait qu'il te fait, tutte le cose bene che tu fai tout le malfait qu'il te e fait. tutto il male che tu stai facendo. Tous les matins, ça. Ogni mattina, Jusqu'à le soir. fino alla sera. Si tu n'as pas prié, Se tu non prega, bien longtemps, moi, tu prêches un message. Si une personne n'a pas prié avant minuit, tanto tempo fa ho pregato un messaggio che il pas se demande qualcuno le che non Seigneur prega, pour laver son erreur, son péché. che lava i suoi peccati prima di mezzanotte, Pas la changer. la sua pagina cambia, Il changer.
La sua pagina Et tout ce cambia. qui finit resté là-bas. E tutte le cose che è rimasta lì. Qui fait rester? Perché è rimasta lì? Parce que bon Dieu n'a envie de laisser rester? Perché Dio vuole rimanere No. lì? No. Toi, tu n'as envie de laisser Perché rester. tu hai voluto che rimane lì. Petit et non, sa possibilité là pour dire, Seigneur, pardonne-moi. Tu avevi questa possibilità di chiedere, Signore, perdonami. Tu peux pas dire. Tu non hai detto. Et il restait. È rimasta Et lì. quand le livre pour ouvert, E quando il libro si aprirà, tout ce qui te demande le pardon ogni cosa che tu non hai chiesto il perdono, pourrait ouvrir là-bas, riaprirà davanti al pourrait Signore. compter. Riconterà. Donc, fais attention bien. Dunque fate attenzione Ce qui te cause, di quello che tu ce dici, qui te fait, di quello che fai, que tu aller, dovunque vai, qui te dit, quello che tu qui dici, te pense le quello che tu personne. pensi con le Tout tue ça, persone. parce que Dieu, il n'est pas seulement juge une personne par sa parole. Dio non giudica solo per qualcuno con la sua parola. Dieu n'est pas une personne qui lui peut faire seulement. Dio non giudica solo quello che fa, Mais Dieu, lui aussi, juge une personne par sa pensée. ma Dio giudica anche le persone con i loro pensieri. Dieu lui guette dans ta pensée qui est là. Dio guarda quello che tu pensi per gli altri, Donc fais attention. quello che hai dentro di te. Reste fidèle avec Dieu. Rimane fedele con Qui Dio, est dans la crainte dans la vie pour le Seigneur. che ha timore per Et Dio sa nella madame vostra l'a dit, vita. E questa juge-moi, donna, est-ce qu'il est fidèle avec le Seigneur? giudicatemi che io sono fedele con il Signore. Pas juge-moi, est-ce qu'il m'a donné toi une place pour rester? Non giudicami perché io posso darti solo un Mon posto per donne toi une vivere, nourriture pour manger. posso darti solo il Mon cibo per capable soin mangiare, de toi. che posso prendere cura. Parce qu'un homme de Dieu, Perché l'uomo di Dio les bisins allent dans une place deve andare dai posti que Dieu peut honorer. dove Dio sta E sa madonna onorando. gli dice, E questa donna "Giuge-moi." dice, giudicami. Est-ce qu'il est fidèle avec le Seigneur pour te venir contre moi? Se io sono fedele veramente che tu puoi venire da me. Et la Bible dit à moi, Et la ici, Bible me dit, apôtre Paul pas si envie d'aller. Apostolo Paolo non voleva andare, Mais sa madame là, il continue à supplier lui. ma questa Il donna dit, continuamente a supplicarlo. Lydia, s'il te plaît, viens. Dice, vieni, ti prego. Lydia, oui. Et Lydia, entrez dans ma maison et demeurez. Et elle nous pressa par ses instances. Mais supplie apôtre Paul pour rester. Sta Supplie apôtre supplicando Paul pour Apostolo rester. Paolo per rimanere. Maintenant, quand apôtre Paul il amène la parole de Dieu, Adesso quando Apostolo Paolo ha portato anche la parola, la parole de Dieu, tout le monde, madame, dans cet endroit, la fin de gagner. la parola di Dio tutte le donne hanno avuto così in questa città. Qui fait ça? Perché? Qui fait maintenant? Tout le monde, Perché madame, fin adesso de gagner. tutte le donne hanno avuto questo? Parce que ça, à l'époque-là, pas tiens dans la lavatrice. Perché quell'epoca lì non c'è quella lavatrice. Pas tiens dans la lavatrice qui nous met ça dans la chambre de bain. Non c'è lavatrice in lavatrice bagno. peut rouler. Non, La non, lavatrice pas sta tiens girando, là. sta girando. Pas tiens là, de l'eau potable dans nous la Non case. c'è l'acqua potabile in casa nostra. Une seule place, côte une personne qui peut aller laver les linge, Solo un posto dove le persone andavano a lavare i loro vestiti. ou dans le canal moulin qui passe près de la case, ou O bien dans la vicino al rivière qui canale, passe près vicino de toi. alla On va l'industria. connaître les autres, mais O moi, vicino al mon mare. courant pour O ça. vicino al fiume. Nous, une famille, je connais qui la rivière où tu peux aller. Io sapevo dove i miei genitori che portavano i vestiti per lavare. Et Vicino une ai fois, tu as fiumi. besoin de autres pédales de biscuit, tu as besoin de ta maman qui n'a plus de A pour volte dire. devi andare a pedalare anche la bicicletta per andare a prendere i loro vestiti Je tu peux insieme con prendre loro. gros truc là-haut, la tête, tu peux amener avec ma Portava linge. grosse bacinelle. Et là-bas, tu as ce soir tout parce qu'il finit mettre sec dans des étangs, finit laver, E ramasser lì tout ti fini. metti anche già a asciugare sulle rocce. Donc, ben, lì madame, c'è il tu as sole. beaucoup le temps. Le donne hanno tanti tempo. Mais je suis per- parti à dire, autant le temps, tu le prends. Ma lì Parce non que poteva prendere les tutto il bouteilles, tu tempo. peux laisser sec comme à moi habitué. Perché io sto Donc- mettendo a asciugare. Plus le temps qui ben, madame, tu as, Più plus tempo le che temps avevano, tu as pour raconter quelque chose. Più tempo le donne avevano tempo per raccontare anche le loro cose. Mais maintenant, tu as une troisième madame. C'era una terza donna. La Bible dit à sa madame-là, elle est possédée La Bibbia dice che era posseduto par un esprit. con uno spirito. Pour montrer que tu as une certaine qualité, madame. Vi ho mostrato che c'è alcuni tipi di Tu as donne. une autre madame, Lydier. C'è un'altra donna che si Tu chiama as Lidia. une qualité homme, C'è un altro tipo di uomo. homme de prière, Uomo di preghiera. homme qui est apôtre. Uomo che è apostolo. Il n'est pas honté pour le prier n'importe quelle Non place. si vergogna dovunque va a pregare. Il cherche bon Dieu dans tout lieu qui Cerca vient Dio in pénant. ogni luogo dove vai. Il crée réunion de prière. Crea un luogo di preghiera. Et tu as un autre monsieur encore, E c'è un altro signore ancora. Lydier, persona, ce monsieur, Lidia e suo marito. qui n'est pas mentionné, qui s'en a lié. Che non è menzionato qua in Mais la Bibbia. Bible cause que sa famille est baptisée. Perché parla che la sua famiglia era Ce battezzato. monsieur-là finit recevoir la parole de Dieu. Questo marito ha avuto la parola di Dio. Qui apôtre Paul finit donner. Che Apostolo Paolo ha Et sa dato. famille-là finit convertie. E questa famiglia è Maintenant, convertita. il y a une autre troisième famille. C'è un'altra famiglia, Qui la tient une terza. madame là-bas. Lì c'è un'altra Il donna est possédé. che l'ha posseduto. Possédé. E l'ha posseduto. Et la Bible dit à nous, il est La Bible possédé dit- par un esprit de python, E l'ha posseduto con lo spirito di pitone. un serpent.
con un serpente, Sa nature originale. la sua natura originale, C'est pour détruire le jardin Éden que Dieu vient de créer. per distruggere Je, il je, giardino. je connais, c'est pas quand il rentrait. Sapete quando il serpente Il entrava pas nel seulement giardino? détruire la vie Ève et Adam. Non solo distrugeva la vita di Il Adamo ed détruire Eva, toute chose qui est énorme dans sa ha jardin. distrutto ogni cosa che c'è nel giardino, Depuis même Dieu fin besoin mettre un ange pour garder quelque chose dans sa jardin. affinché Dio stesso ha voluto mettere un angelo per prendere cura di queste cose. Parce que ça, serpent là, Perché questo serpente, il est un serpent qui est dans une vieille nature. perché ha un serpente che ha una vecchia natura Et il connaît comment il travaille. e sa come deve lavorare. Et sa madame là, tu possédé. E questa donna era posseduto. La Bible dit à nous comme E la Bibbia ci dice, nous allions en lieu de prière, c'est-à-dire apôtre Paul, il commence reste dans la case, Lydie avec sa famille, l'Apostolo Paolo comincia a rimanere a casa di Lidia et je tu peux sortir pour aller dans le lieu de prière. e loro uscivano per andare nel luogo di preghiera. Chaque fois qu'un homme de prière il sortit pour aller prier, Ogni volta quando un uomo di preghiera va a uscire per andare a pregare, si sur la prière, il y a la prière fervente, se la sua preghiera è una preghiera fervente, pour il y a l'obstacle devant lui. c'è un ostacolo davanti a lui. Et si vraiment il est content Dieu, E se veramente ama Dio il peut surpasser l'obstacle là, il e peut gagner sorpasserà victoire là. questo ostacolo, avrà la vittoria. Si ton un homme peu de prière, Se tu sei un uomo poco di preghiera, le diable n'est pas casse sa tête avec toi. il diavolo non si preoccupa di te. Il n'est pas peur de la prière. Non ha paura della tua preghiera. Parce qu'il ne t'a pas mettre la foi dans la prière. Perché tu non metti la fede nella tua Tu ne pas preghiera. connaître qui vraiment de la prière qu'il est capable de faire. Perché tu non sai veramente cosa Si può fare la toi-même tu preghiera. pas connaître qui la prière tu es capable de faire, Ma se tu stesso non sai cosa può fare la comment preghiera, tu attends que Dieu est capable de faire pour de la ma prière? come puoi credere che Frères Dio può et fare la sœurs, tua preghiera? Débute dans la prière. Fratelli e sorelle, siete in piedi nella Tout preghiera. homme, femme qui débute dans la prière, il triomphe. Tutte le donne e uomini che sono stati in piedi per pregare Pas hanno avuto la vittoria. pas l'intelligence. Non ha la tua intelligenza. Frères et sœurs, pas de Fratelli e l'intelligence. sorelle, non ha quella tua Pas intelligenza. un message qui m'a donné qui Non fait è il quelque chose. messaggio che io vi do. Il fait quelque chose Fa qualcosa, en partie. in una parte, Mais plus quelque chose qui relève en la vie, en famille, en chrétien, ma più cosa che solleva una famiglia cristiana c'est la prière. è la preghiera. Chaque fois que l'apôtre Paul peut sortir, quand il pas peut sortir pour aller dans la prière, ça l'esprit là, pas peut fatiguer. Ça veut dire comme il sortait, il allait pour aller pour prier dans le lieu de prière, ça même là te trouve ça serpent là. Mais pas trouve ça serpent là. Ogni volta quando Apostolo Paolo usciva nel pregare, vede questo spirito di serpente, ma quando lui non usciva non succedeva niente. Pas trouve ça serpent Non là. ha visto questo serpente, Mais tu peux trouver une madame. ma vedeva una donna, Sa madame là qui tu possédait. questa donna che l'ha posseduta. Et nous pas connaît combien de madame tu peux consulter sa madame là. Ma noi non sappiamo quante donne andava a consultare questa donna. Parce que dans un endroit, besoin d'un traiteur. Perché dentro una città ci deve essere Besoin d'un quelqu'un qui guette la main. un stregone. Besoin d'un quelqu'un qui guette l'avenir. C'è già qualcuno che deve guardare anche Besoin le d'un quelqu'un qui carte. bat corde. C'è qualcuno che batte anche le carte. Si Per dans guardare un endroit, il bien dans destino. sa quelque chose là, Se nella tua città non c'è queste cose, les diables pas encore rentré là-bas. il diavolo non ha incontrato. Mais quand le diable finit, prend colonie et sa pays là, sa l'endroit là, Quando il diavolo ha già preso tutto il paese, la città, c'est là qu'il est Seigneur pour rentrer là-bas. allora che il Signore entra lì. Et laisse-moi dire ça, dans tout l'endroit, E lascia che vi dico, ogni città il y a une principauté, c'è un principato, il y a un esprit de légion. c'è uno Dans spirito di toute une legione. région, il y a un esprit de légion. In tutte le città c'è uno spirito di legione. Légion veut dire 6 000 soldats, Legione 6 vuol 000 dire démons. 600.000 Unis demoni ensemble. uniti insieme. Et laisse-moi dire aux autres frères et Lascia che vi sœurs, dico, fratelli e sorelle, l'église qui est divisée, la Chiesa che è diviso l'église qui est homme de prière par ordre uni, femme de prière par ordre uni, è la Chiesa che uomini e donne perché non sono uniti insieme. l'église pas qui pas honore la prière d'une personne, È la Chiesa che non onora la preghiera delle pas persone. recevoir la prière de quelqu'un. Non riceve la preghiera di qualcuno. Mais dans le monde Ma nel adversaire, mondo, dans le avversario, monde, le diable, il il va diavolo, travailler comme ça. Lui non lavora così. Dans une légion, il y a 600 In un legione centeniers. sono 600 candelieri, Dans une légion, 6 000 soldats, 6 000 600.000 démons, demoni, et dans 600 600 centeniers. candelieri. Chaque 100 démons, il y a un démon qui siffle là-dedans. Et Ciascuno- chaque 10 démons, il y a un démon qui siffle là-dedans. Ogni 600 demoni c'è un altro demone che è capo. Et chaque 300 démons, il y a un démon qui siffle là-dedans. E ogni 300 demoni c'è uno che è capo. Il y a bien un load là-dedans. C'è un ordine lì.
Et ça qui manquait dans l'église. E questo che manca nella Chiesa. À cause de ça, on invite un homme de Dieu, femme de Dieu, qui Dieu finit choisir eux autres. È per questo che invito i fratelli, Debout. uomini, donne, di preghiera. Et quand je peux State in commencer piedi. debout, je peux trouver Quando que con voi state in serpent, piedi, son serpenti, vieille nature pour le lever. La sua vecchia natura comincia a innalzarsi. Quand Satan, lui-même, son vieille nature, serpent, il lever, Quando veut dire Satana- qu'il est faux là-bas. La sua vecchia natura comincia a Li innalzarsi fò là-bas. e lì è forte, in quel posto, in quel Maintenant, luogo. la Bible dit, ça, l'esprit-là, Questo spirito il rentre dans sa madame-là. è entrato in questa donna Et tu peux suivre apôtre Paul, e seguiva l'Apostolo Paolo, homme de Dieu, femme de Dieu, uomo di Dio, un enfant de Dieu. il figlio di Dio, Démon uomo peut di, suivre donne di Dio. Il Satan Dio mi sta peut seguendo. suivre. Satana vi sta Mon papa fait seguendo. autre père. Non vi sto facendo paura. Mon papa fait autre père. Non vi sto facendo avere paura. Mais mon père dire autre une seule quelque Ma chose. io vi sto dicendo solo una cosa. Il peut suivre autre. Vi sta seguendo. Il peut suivre autre. Vi sta seguendo. Seule personne qui est capable Solo qualcuno che può d'éloigner, c'est allontanare le Seigneur. è il Signore. Vous êtes la prière La vostra qui est preghiera. capable d'éloigner. Solo con la vostra preghiera si può allontanare questa Et la Bible cosa. dit, nous voilà. Il dit, sa madame-là, Questa donna il tient une certaine qualité de profit qu'il peut amener dans sur la case. sono alcuni tipi di profitti che portava a casa sua, Quand il peut vivre. dove lei viveva. Sa homme qui peut servir là, sa monsieur qui peut servir là. Questo uomo che stava servendo Il dit troisième homme. è il terzo uomo, Un homme qui, si tu es content bien-être, un uomo che piaceva solo il benessere. servir du monde pour enrichir. Servire un uomo per essere Et solo dans toute arricchire. luxure. Ogni dans cosa, la case. ogni cosa di lusso. Apôtre Paul appartient dans la case. Apostolo Paolo non è neanche la casa, Il est un homme de Dieu. è un uomo di Dio. Il peut manger partout, partout. Cercava il cibo dappertutto. Il est un homme de Dieu. Ed è un uomo di Dio. Il appartient à une demeure fixe. Non è un dimora fisso, Il est un homme de Dieu. ma è un uomo di Dio. Un homme de Dieu. Un uomo di Il Dio n'est pas vivre par choses matérielles. non vive con le cose materiali. Il n'est pas mettre l'emphase dans quelque chose matériel. Non Non mettre mettere l'emphase la sur les enfasi cose materiali. materiali. Quello che ha, lui gioisce. Se chi linea gli giurisce, C'est qu'il est non, il est content. quello che ha gli piace, Mais l'importance qu'il y a dans sa relation avec ce bon Dieu, ma la relazione che ha con suo Dio, l'importance qu'il peut servir ce bon Dieu. l'importanza che ha con suo Dio, Et maintenant, Et puis voilà qui est importante. arrivé. Sa madame-là, qui commence à suivre apôtre Paul et son équipe, questa donna comincia a seguire anche l'Apostolo Paolo e la sua squadra. s'est mis à suivre Paul et nous. Seguire Paolo e noi. Et peut crier, peut dire, E sta gridando, ces dicendo, hommes sont des serviteurs de Dieu très haut. questi Bon, uomini même il sono peut servi di crier. Dio, altissimo. Bon, même il peut crier. Buono sta dicendo. Et il vous annonce la voie du salut. E sta alzando la voce per dire, lui è la salvezza, è la via di salvezza. Même démon connaît. Anche il demone Quand lo la sa. parole de Dieu peut rentrer dans un endroit, Quando la parola di Dio sta entrando in una città, la voie du salut peut rentrer. la voce della La vie salvezza, éternelle peut rentrer. la vita eterna sta entrando. Un apôtre pour le royaume, bon Dieu peut Una rentrer. porta aperta per Bon Dio. Dieu peut commencer Che à può introduire entrare. lui dans la ville là. Dio vuole entrare in questa città Bon adesso. Dieu peut commencer à prendre soin de la ville là. Dio comincia a prendere cura di questa città. Chaque la prière qui est sortie depuis là-bas, Ogni preghiera che esce di questa città, Dieu est au courant. Dio è al Dieu l'est corrente. écouté. Dio ascolta. Frères et sœurs, Fratelli e sorelle, c'est un grand exemple ça. è un grande esempio questo. Qui Paul avec son équipe, Che Paolo con la sua il squadra transforme un endroit. ha trasformato una città Il commence à faire un lieu de prière. e comincia ad andare in un luogo di preghiera. Madame fin transformée. Tutte le donne sono Ma famille fin trasformate. prend baptême. Le famiglie hanno preso il battesimo. Monsieur fin transformé. I mariti sono trasformati. Et la Bible dit à nous dans verset 18, Verset elle 18. fit cela pendant plusieurs jours. E faceva questo per molti giorni. Démon, quand il pointe l'eau toi, Demoni, quando ti metti il dito su di te, quand il suit toi, quando ti segue, il n'est pas fatigué, non è stanco, il n'est pas découragé, non è scoraggiato, il prend aide, prende aiuto, il est bien malin, è molto intelligente, il fait tout ce travail fa tutto il suo lavoro pour lui gagner toi. per averti. Et la Bible dit à nous ici, E la Bibbia ci dice qui, pendant plusieurs jours, per tanti giorni, jusqu'à ce que Paul t'est fatigué, affinché Paolo è stanco, homme de prière, uomo di preghiera, une fatigué avec sa main la voix là, è stanco con tutte queste voci, fatigué. è stanco. Nous, tu vas dire, mais qui fait apôtre Paul, il n'a pas fait les premiers jours, Potevamo dire, perché l'Apostolo Paolo non ha fatto il primo giorno? il n'a pas fait les seconds jours. Non ha fatto il terzo giorno? Il laisse ça l'esprit là fatigue lui. Ha lasciato questo spirito che lo fa stancare, Parce qu'il dit, tu peux attendre les yeux faire lui.
Perché aspettava che gli occhi che si Et n'enfant, chiudano. beaucoup de fois arrivé, A volte, qui nous attendent, bon Dieu, faire quelque chose. tante volte aspettiamo che Dio fa Et tante n'enfant, cose per pourquoi bon noi. Dieu, même bizarre, paraît devant toi et dit, autant mon fini, faire mon fini, paye mon disant, mon garçon, la croix du calvaire. Mon Dieu, toi, tout ce qui te priait, moi, pour écouter. Tout ce qui t'a attaché, moi, pour attacher depuis dans le ciel. Tout ce qui te largué la terre, moi, pour larguer depuis dans le ciel. Qui te peut faire? Dio sta dicendo, io ho dato anche mio figlio, il suo sangue è caduto, ha detto che tu ogni cosa che tu legherai sulla testa, legata nel cielo. Personnellement, une fois, mon frère avec bon Dieu, moi, je dis à bon Dieu, Seigneur, qui te envie qui me dit à mon peuple? Personalmente io ho fatto anche errore, ho detto Et Signore, cosa plusieurs vuoi che io reprises, dica le al tuo Seigneur finit à popolo? moi. Tout ce qui te peut dire, Tutti- si tu ogni cosa che tu honores moi, dirai, ton peuple pour recevoir. Ogni cosa che tu dia al tuo popolo, loro riceveranno. Et pas toi qui peux dire ça. Non è tu che dirai questa cosa, Moi, je peux dire ça. perché io dirò queste cose. Toi, si souvent la bouche dire. Tu solo apri la bocca e Apôtre dici. Paul, quand il est dans sa l'endroit, il n'est pas si con non li. L'Apostolo Paolo non sapeva niente quando andava in questa città. Jusqu'il tu peux roder un lieu côte nous pour adorer bon Dieu. Solo cercava un luogo dove si può Côte nous adorare pour Dio, chercher bon Dieu. dove che possiamo cercare Dio. Frère et sœur, Fratelli e sorelle, guette un coup de la case comment a été. guardate un po' anche la vostra casa com'è. Visite un coup de la vie de prière comment a été. Visitate un po' anche la vostra di preghiera com'è. Seule chose fait la différence dans la vie d'un chrétien, c'est sur la vie de prière. Solo la cosa che fa la differenza nella vita di un cristiano è Et, la sua vita di preghiera. et li certifier E certifica par ses paroles qu'il y servit, con le sue parole quelle che usa, façon qu'il y causait, modo di parlare, façon qu'il y agir. modo di agire. Quand un madame ou bien un monsieur, Con una donna e con un uomo, quand il a la crainte de Dieu, con il timore di Dio, il fait ce que Dieu dit de faire. fa quello che Dio fa, dice di fare. Quand il lit la parole de Dieu, Quando legge la parola di Dio, il demande bon Dieu quelle instruction te peut dire à moi à suivre. chiede a Dio qual è l'istruzione che tu mi stai di eseguire, Et sa di madame là, seguire. il dit, il écoute la parole de Dieu, Ascolta sur la le parole di cœur Dio. est ouvert, il commence à faire l'œuvre de Dieu. Il suo cuore è aperto e comincia a fare l'opera di Il Dio. commence à hospiter un homme de Dieu E dans la comincia a case. ospitare le persone di Dio nella sua casa sua. Et la Bible dit, voilà, qui ça l'esprit là, Et la puis il Bible dit- commence à suivre l'apôtre Paul. Questo spirito comincia a seguire Paolo. Combien de l'esprit peut suivre eux? Quanti spiriti vi sta seguendo? Combien de l'esprit peut les suivre? Quanti spiriti state lasciando che vi seguono? Combien de l'esprit peut donner la clé pour rentrer dans la case? Quanti spiriti che voi date le chiavi per entrare a casa vostra? Combien de l'esprit peut donner place pour rester dans la case? Quanti spiriti che voi date posti per abitare a casa vostra? Quand on peut dire dans la case, moi, on peut dire dans l'armoire, ou bien dans la Non cuisine, vi ou sto bien dans le dicendo bain. Moi, on peut a dire casa ça. vostra, nel vostro armadio, nella vostra cucina, nel vostro frigorifero. Accès qu'ils peuvent permettre de prendre. Accesso che voi siete dato per prendere. Nous tout dire nous dans l'autorité. Diciamo tutti quanti abbiamo l'autorità. Tout ce qui nous dit, ça n'est pas arrivé. Tutte le cose che noi diremo, quello che succederà. Apôtre Paul, in tourné. Apostolo Paolo si è girato. In tourné. Si è girato. Che gli dit? Cosa dice? Gli dit, je t'ordonne. Io ti ordino. Qui dit, une supplie? Che cosa ha detto? Ha supplicato? Une supplie? Ha supplicato? Supplier ça? Ha supplicato? Qu'est-ce que c'est ça? Une commande. È un comando. Avec tes enfants, te supplier. Con tuo figlio tu lo supplica. Avec sa madame-là, plusieurs fois, peut-être, fin d'y aller. Con Laisse-moi questa donna. tranquille. Magari ha detto più volte, lasciami stare. Qui fait te faire ça? Perché sta facendo queste cose? Avec sa madame-là, il causait peut-être combien de fois. Con questa donna magari ha parlato tante volte con lei. Mais quand tu causes avec démon, Quando tu parli con demone, démon, il ne pas comprendre rien. demone non capisce niente. Il comprend commande. Capisce i comandi. Il apprend ça, lui. Lui ha imparato questo. Centenion dans Matthieu chapitre 8. Matteo La Bible dit capitolo nous, 8. il approche avec Jésus. È avvicina con Dio, Son con Gesù. caractère, c'était comme ça. Il suo carattere era così. Tout ce qui te ordonne de faire. Ogni cosa che tu lo ordini di fare, lui lo farà. Un soldat, Un soldato il fait serment. che ha fatto il giuramento, Tout ce qui son chef dit aller faire, il fait. ogni cosa che il suo capo dice di fare, Si lui on a deve pour fare. tuer une personne, Se deve uccidere quand qualcuno, il aller tuer, il bisa tuer. quando dice di uccidere, lui Il deve n'est pas capable de uccidere. dire, ah, me trouve-le correct. Io non posso dire che io lo vedo Ah, me giusto. trouve-le bien. Ah, lo vedo che è Ah, me bene. trouve-le bon. Ah, lo vedo che sta bene, è buono. Il n'est pas capable. Non può dire questo. Commande. Devi un comando. Et la Bible dit, E la Bibbia dice, tourne derrière lui, e il gira indietro ordonne lui. e ordina, Ordonner. Commander. da un comando. Et la Bible dit, il commandé, Ha il comandato dit, au nom de Jésus. nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Quand tu commandes, l'Occident, son nom, bisa commander. Quando tu devi comandare, quale nome devi dire? Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù.
Et maintenant, un secret, mon capable de dire. Un segreto che io posso dirvi. Peut-être combien de fois tu dis au nom de Jésus, mon donne-toi sortir aller. Magari può darsi anche più volte hai detto su questa cosa, questo comando, nel nome di Gesù, ti ordino di uscire. Un coup, Una volta pas arrivé. non è successo. Des coups, Seconda volta pas arrivé. non è successo. 3 coups, Terza volta pas arrivé. non è successo niente. Capable, Può darsi. de pas en grade. Non sei in grado. De peine à ça, c'est l'onction là. Non ha questa l'unzione. De peine à autant ça la force là. Non ha tanto questa forza. Mais la prière, Ma la preghiera lui donne-toi tout. ti dà ogni cosa. Quand tu pries, Quando tu prega, l'onction descend. l'unzione Quand tu scende. pries, Quando tu preghi, tu gagnes la force de l'autorité dans hai la toi. forza e l'autorità. Un homme de prière, Un uomo di preghiera il est capable de bouger le ciel. può muovere il Il cielo. est capable de bouger la main de Dieu. Può muovere la mano di Homme, Dio. un homme de prière dans la Uomini di Bible, preghiera nella Bibbia, ce type prend des pieds dans bon Dieu sur la loro main. prendevano la mano di Dio. Et quand un homme de prière, Quando un uomo di preghiera il mouve, muove, n'importe qui place ça homme et femme là pour aller. Comme on peut dire homme et femme, comme on peut dire homme, on peut pas dire seulement homme, hein, on peut dire femme aussi quando là. si scende uomo non si scende solo uomini, ma anche le donne. Une femme, un homme de prière, Un uomo, una n'importe donna qui di lieu preghiera. lui aller. Ogni cosa che dici vattene via, Dieu lui attend quand ça homme là pour prier, pour lui capable exaucer la prière. Dio aspetta che quando questa persona che comincia a Dieu pregare, attend esorta la sua prier. preghiera. Dieu attend toi prier. Dio aspetta che tu preghi. Dieu attend je prier dans Dio un aspetta che milieu. voi pregate. Quand je prier, Dovunque là-bas, voi mon Dieu lui pregate. envoie sur la lumière. È lì che Dio manda Le sulla luce. Saint-Esprit peut parcourir la terre. Côté Lo côté dans Spirito les Santo ténèbres, sta là-bas, il per fait envie correre rentrer. la terra. Comment? Come? Par toi. Con te. Par toi. Con te. Et la Bible dit nous, voilà, La Bible il dice- commandait, il dit au nom de Jésus-Christ, Comanda nel nome di Gesù Cristo. sorti. Esci. Et la Bible dit tout de suite, il est sorti. E subito è uscito, all'istante. Il est sorti. E all'istante è uscito. Et voilà qu'il est arrivé. Et quand Et cosa un è successo? esprit quitte un démon, Quando lo Spirito lascia una persona, trouve la différence. vedi la differenza. Trouve la différence. Vedi la differenza. Quand tu pries, Quando tu preghi, bien est dans la différence. devi avere anche la differenza. Quand je prie, Quando voi pregate, bien attend la différence. dovete aspettare la differenza. Si papa trouve la différence, Se voi non vedete la differenza, toute la prière, il porte que tous oreilles, bon Dieu. la preghiera non ha ancora toccato l'orecchio di Et je Dio. besoin demander, bon Dieu, mais qui fait? E dovete chiedere a Dio perché. Moi, la prière, papa, monte vers La toi. mia preghiera non riesce a alzare verso di te. Et Dieu peut dire toi. E Dio ti dirà. Inutile nous prier, È inutile che voi qui nous pas pregate, attendre réponse. che devono aspettare anche la risposta. Dieu même pour dire, Dio stesso tu peux dirà. prier pour sans réponse. Qui Tu stai vous donne pregando toi? per nessuna risposta. Perché? Un homme, des femmes, Un de uomo, una donna di prière, preghiera, quand il prie, quando prega, spécifiquement, e specificamente, il besoin recevoir. deve rispondere. Besoin recevoir. Dovete ricevere. Parce que sinon, il est trop facile pour dire, mon Perché è troppo prier pour facile. tel, mon Ho prier pour pregato tel, per mon prier questo, pour per tel. questo, Mais non, rien pas arrivé. ma niente è successo. Toi, tu ne fais le devoir, toi. Tu hai fatto il tuo Tu ne dovere. consultes les cœurs, toi. Hai consultato il tuo Tu ne cuore. consultes même parce qu'il t'a Hai prié. consultato tu stesso che tu hai pregato. Mais tu ne consoles sa personne-là? Ma hai Non. consultato questa persona? No. Tu ne donnes sa personne-là ce qu'il a besoin? Hai dato a Non. questa persona qua quello che hai bisogno? Tu ne No. fais les recevoir de Dieu? Hai fatto Non. ricevere da Dio? No. Donc, à partir maintenant, A parte adesso, quand nous prions, quando noi preghiamo, bisogna qu'on nous gagnons bien, non? dovete sapere se voi avete pregato o no. Continue de prier Continuate a pregare tant que nous gagnons. affinché noi l'abbiamo Quand nous ricevuto. gagnons, Quando noi abbiamo ricevuto, nous donne Dieu la gloire. noi diamo la Nous gloria a disons Dio. merci Seigneur. Diciamo grazie Tu Signore. n'écoutes un serviteur. Tu ascolta un servo, Seulement toi qui réponds à la prière. solo tu che puoi rispondere alla preghiera. Et la Bible dit, tout de Bible dit, suite, ça l'esprit là fin quitte le finale. Subito questo spirito è uscito da lei Et la différence fin trouver. e la differenza ha fatto vedere Parce que sa madame là, il n'est plus prédire quelque chose. che questa donna non prevede ogni cosa Personne adesso. ne va venir côté maintenant. Nessuno viene da lei Qui adesso. s'en a connaît combien madame tu peux al côté? Chissà quante donne andavano da Combien lei, monsieur tu peux al côté? quanti uomini andavano da Pour lei connaître l'avenir. per conoscere il loro Et sa futuro. madame là, avec son mari ou bien sa monsieur que E tu questa peux rester donna là, e questo marito dove abitavano, tu peux enrichir. loro erano arricchiti Mais di quand ogni cosa. l'esprit mauvais quitte lui aller. Ma con lo spirito maligno che lo lascia Et voilà, man quelque chose mauvais de trafic in quitte lui e finale. ogni cosa di traffico che è uscito fuori da lei Et il n'a aucun gain. non ha nessun guadagno. Ça monsieur là, il n'est pas content. Questo uomo non è piaciuto, non è contento. Il y a un homme È un uomo qui est content de prier. che ama pregare. Et il y a un autre homme È un altro uomo qui connaît qu'il est besoin de prier. che conosce che deve pregare. Il commence à prier. Ha cominciato a pregare. Mais il y a un troisième homme, Ma un terzo uomo, lui n'a pas envie de prier. lui non vuole pregare.
Il n'a pas envie les Seigneurs. non vuole il Signore, Il a envie de toutes les choses dans la vie. vuole ogni cosa nella sua vita, Pour une personne ou l'autre. con una persona o con un altro, Pour son travail. con il suo lavoro, Pour son revenu qui peut con venir. la sua revenuta. Laisse-moi dire ça, Lascia che vi dica una cosa, frères et sœurs. fratelli e sorelle, Chaque l'argent qui rentrait dans la case, ogni soldo che entra a casa tua il y en a des les îles. ha due ali, Il y en a des les îles. ha due ali. Tout l'argent qui rentrait, Ogni soldo che entra il y en a des les îles. sono due ali. Quand les gars la porte, ils pour sortir les poils. Quando avrà una porta uscirà. C'est quelque chose qui restait dans la vie d'un chrétien. Solo una cosa che rimane Dans nella vita di un l'Apocalypse, cristiano. il dit, Nell'Apocalisse dice tout van plaire, ogni tout van lacrime, l'homme, ogni lacrime, tout van la prière, ogni piante, ogni qui est preghiera sortie, che esce depuis dans lesquels un enfant nel de cuore Dieu dei figli di Dio, peut accumuler dans un vase. che sta accumulando dentro un vaso, Et ce vase-là pour être renversé, l'eau nous l'ennemi, quand nous pourrons aller dans le ciel. e devant questo vaso si rovescerà sulla testa dei nostri nemici nous. nel cielo. Tout ce qu'il nous peut faire. Ogni cosa che noi stiamo facendo. Ecclésiaste lui dit que vanité. Ecclesiasta dice che solo vanità. Toutes les choses qui nous est là, Ogni cosa che noi abbiamo, nous pour quitter, nous pour aller. noi lasceremo sulla terra. Mais de la prière Ma la tua preghiera pour ouvrir de la porte dans le royaume bon Dieu. aprirà le porte nel De la regno di Dio. prière dans le royaume bon Dieu, La il prière pour au des règne bouts di de Dio. la porte. Rimane davanti alla porta. Quand on a un angel pour rentrer, Quando Daman Angelo sur la entrerà, prière pour suivre lui. la sua preghiera lo Quand seguirà. Silas pour la pour Quand rentrer, la- sur la prière pour suivre. La sua Il preghiera va lo faire entrerà. comme son nom. Hein, ok? Quand Cavita Angel pour rentrer, Quando sur Cavita la Angel, prière pour suivre la lui. sua preghiera entrerà, lo Quand seguirà. Marco Franito pour rentrer, Quando Marco Franito sur la entrerà, prière pour suivre lui. la sua preghiera C'est seguirà. quelque chose pour joindre autres dans le ciel. Solo la cosa che tu a seguirvi nel cielo C'est autres la prière. è la vostra preghiera. Lesquels hommes ont été Quale dei tre uomini voi siete? et lesquelles femmes ont été. E quale donna voi siete? Dans quel endroit ont été. In quale città voi siete? Qui ont été dans autre endroit. In quale, voi cosa siete in quella città? Dans ce lieu qu'ils ont été là. In quel luogo dove voi siete? Qui représentants ont été. Voi quali rappresentanti siete? Dans tout l'endroit, In tutte le città il y a un représentant du diable. c'è una rappresentante del diavolo. Et dans tout l'endroit, E ogni città le Seigneurs envoient un ambassadeur. un signore vuole mandare un ambasciatore. Des Corinthiens 5:20, il dit 2 un Corinzi ambassadeur. dice ci sono mandati degli ambasciatori. Les causes de la part de Dieu. Parla da parte di Dio. Ephésiens 6:20, il dit Efesini 6:20 vous êtes dice comme un ambassadeur. voi siete come degli ambasciatori. Ambassadeur, Ambasciatori, tout ce qu'il est demandé avec ce papa, ogni cosa che chiede a suo padre de recevoir. e riceve. Nous avons un homme de prière. Noi abbiamo bisogno di uomini di preghiera. Nous avons une femme de prière. Abbiamo bisogno di donne di preghiera. Dans ça, l'église. In questa chiesa. Parce que les miracles commencent dans l'église. Perché i miracoli cominciano dalla chiesa. Comment mauvais des autres miracles commencent dans la vie d'une personne dans l'église. Credetemi, i miracoli cominciano nella chiesa. Essayez pour faire partie là-dedans. Cercate di prendere parte in questa cosa. Quand je peux faire partie, un jour, je peux glorifier devant Dieu. Quando voi prendete parte di Parce queste qu'ils cose, font partie glorificate là-dedans. il Signore. Quand je peux poser la main, ça charrie là. Quando poi appoggiate le mani su questa persona, La Bible dit à nous, la Bibbia ci dice, partir de la main, non togliete le vostre mani, baguette en arrière. non guardate indietro. Chaque la main fait la différence. Ogni mani fate la differenza. Chaque la main fait la différence Ogni ici. mani fate la differenza. Dans la prière, nous bisons eux. Nella preghiera noi abbiamo bisogno di Nous voi. bisons la prière fervente dans l'église. Abbiamo bisogno di una preghiera Pour que fervente. quand nous pose la main, une personne malade, bisogna délivrer. Quando noi mettiamo le mani sulle persone Chi malate fa? devono guarire. Parce qu'à Marc chapitre 16, l'Indien nous ça. Marco capitolo 16 ci dice questo. Marc chapitre 16, Marco capitolo 16. l'Indien pour tout le monde qui croit. Ogni persona che hanno creduto, Pas seulement pour un homme de Dieu, femme non de solo per Dieu. uomini di Dio, donne di Dio, Pour toute une personne per tutte le persone qui croit che hanno creduto dans le nom de Jésus. nel nome di Gesù. Marc chapitre 16. Marco capitolo 16. Paul ti connaît ça l'écriture là. Paolo conosceva questa À scrittura cause de ça, il dit. e per questo Il dit, dice, voici les miracles, verset 17. e verso 17 dice, Voici les miracles qui accompagneront. questi sono i segni che accompagneranno. Miracle accompagne un enfant de I Dieu. miracoli accompagnano i figli di Dio. Comment nous prier, miracle les larguer là-bas. Quando noi preghiamo i miracoli succedono lì. Comment nous prier, miracle les rentrer là-bas. Quando noi preghiamo i miracoli entrano lì. Et ecco il dit, en mon nom, ils chasseront les démons. Ecco nel mio nome scaccia i demoni. Ça, ce démon, nous travaille ça. Caccia i demoni è il nostro lavoro. Travaille l'église, ça. È lavoro di chiesa questo. Travaille le peuple de Dieu, ça. Lavoro di popolo di Dio è questo. Le diable, une fois, il vient visible, Il diavolo viene a volte è visibile, et une fois, il vient l'invisible. a volte viene invisibile. Mais il vient.
ma vieni. Chaque fois qu'il te décide pour prier, Ogni volta che tu decidi di le pregare, diable pour venir vers toi, il diavolo viene pour verso mettre di te. l'obstacle devant toi. Mette sempre ostacoli davanti a Apôtre te. Paul, Apostolo Paolo, qui est un grand apôtre, che è un grande il apostolo, trouve en personne ha visto in persona les serpents il serpente qui te permettent blocage. che metteva in verso di lui Ostacoli. ostacoli. Mais toi aussi, tu as gagner. Ma anche tu avrai. Mais tu gagnes droit. Ma tu hai Tu diritto, es dans l'autorité hai l'autorità pour s'assurer per scacciarli. avec commande, Nei comandi, avec un ordre. con un Il ordine, dit pour parler une nouvelle langue, tu tu prends une parlerai nuove relation avec lingue, Dieu. una relazione con Dio. Il dit pour saisir serpent Tu prenderai i serpenti avec ton armée, con le tue mani, avec ton armée. con le tue mani. Et la Bible dit à nous, s'ils boivent quelques breuvages mortels, Se beveranno qualche cosa, si quelqu'un peut envie empoisonne toi, se qualcuno vuole mettere del veleno, si quelqu'un peut envie faire toi du mal, se qualcuno vuole farti del male, en d'autres mots, si quelqu'un peut envie détruire toi, nel modo di dire, qualcuno vuole distruggerti, non, il va pas arriver toi. niente ti Au succederà. nom de Jésus, non, il Nel va pas nome di arriver Gesù, toi. niente ti Parole de succederà. l'homme, ils sont les faits dans nous la Parole dell'uomo, vie. ne fa- Malédiction. Et il y non a fa beaucoup de nessun monde. effetto. S'il vous plaît, s'il vous plaît, Per favore. s'il vous plaît. Si quelqu'un est une maudisante, pas Se venir dire qualcuno, pasteur. se qualcuno vi ha Parce maledetto, qu'ils non vont vi dia coller là. pastore. Parce qu'ils n'ont pas connu le droit, qui Perché peut voi non faire? conoscete i vostri La Bible diritti. dit tout imposé contre moi, me détruire. Me La prendre Bibbia l'autorité, dice, me détruire. ogni armi forgiate contro di me, io distruggo. N'importe qui du monde, il y a d'autres choses. Qualsiasi persona che avete qualcosa, Debout, prend l'autorité, détruire sa state parole. in piedi, prendete l'autorità, Détruire sua maledizione. distrugge queste maledizioni, le sue parole. Parce qu'ils ont droit à ça. Perché è il vostro diritto Un enfant questo. de Dieu, Dieu finit donne toute Perché un figlio l'autorité. di Dio, Dio vi dà anche l'autorità. Amen. Amen? Donc, aucune malédiction n'est pas gain droit à rentrer dans nous la vie. Nessuna maledizione può entrare nella vostra vita. Il dit, il ne les fait point de mal. Non fa nessuno del male. Il dit, quand nous proposons la main, Quando noi mettiamo le mani, une personne malade pour guérir. le persone malate Une personne guariranno. malade pour guérir. Le persone malate Inutile guariranno. à consoler une personne si nous È pas posons la main aux autres. inutile andiamo a consigliare qualcuno che se non mettiamo le mani. Inutile à dire aux autres, Dieu pour finir guérir toi, le È Seigneur pour inutile finir che tu vai guérir a dire toi. che Dio ti guarirà, non ti preoccupare. Pose la main, Mettete déracine le ça. mani e scacciate i demoni. Maintenant, pose la main sur adesso- toute une personne qui est prête avec toi. Appoggiate le mani che è vicino alle persone che sono vicine a te. Pas al derrière les dos l'église, al rentre dans la case, une personne pour poser la main. Non Si vai dietro la pas qu'on chiesa. délègue l'autorité spirituelle de la vie. Se io non vi ho ancora delegato l'autorità su di voi, voi non Comprends ça andate bien. nelle case delle Parce que persone. Jésus tu envoies sur un disciple Perché Gesù ha en mandato le persone, i donnant suoi discepoli, l'autorité donando l'autorità sur les esprits impurs sugli spiriti et pour impuri guérir tous les malades. per Il dit guarire tous ogni les malattia. malades. Per guarire ogni malattia. Tous les malades. Ogni Mais si malattia. dans la case, il y a quelqu'un de malade, Ma sulla pose casa la tua, main guérie. nelle malattie in casa tua, metti le mani e La case guarisci. qui t'a fréquenté, La casa che tu frequenta, quelqu'un de malade, pose qualcuno è la main malato, guérie. metti le mani e guarisci. Parce que Dieu peut donner toi là-bas pour commencer. Perché Dio ti sta dando lì per cominciare. Si tu réussis à guérir une personne qui est dans la case, Perché se tu sei riuscito a guarire qualcuno che è a casa tu tua, peux guérir ton voisin. tu guariri anche i tuoi vicini di Quand tu casa. guéris ton voisin, elle est là, tu es Quando tu hai capable de guardato guérir i tuoi l'autre la vicini di case. casa, allora che tu vai a guardare a casa. Mais si toi-même tu n'as pas encore guéri, qui deuxième du monde te può Perché se guérir? tu non hai ancora guarito quale persona che tu vai a Pose-toi la guarire, question. fatti questa domanda. Pose-toi la question. Fatti questa domanda. Il y a un temps des malades. C'è un tempo di malattia. Mais si tu es un malade chronique, toute Ma se longue tu hai la una vie, tu es malattia malade. cronica, ogni volta che tu sei malato, Chaque fois, il y a une maladie dans ta vie. ogni volta c'è una malattia dentro la tua vita, Comment tu expliques-moi ça? come fai a spiegarmi questa cosa? Comment tu expliques-moi toi-même ça? Come fai a spiegare a te stesso questa Qui te cosa? peut le raconter en dehors? Cosa vai a raccontare fuori? À cause de ça, frère et sœur, E per questo fratelli e le sorelle, matin, mettez debout. ogni mattina state in Contre piedi, n'importe qui mal. in qualsiasi Contre malato, n'importe qui maladie. qualsiasi malattia, qualsiasi Maladie, il va spiriti. venir un seul coup. Malattia non viene una Un volta tumeur, solo. pas un tumeur, un seul coup de ça. Una persona non ha un tumore, Un un tu- colpo solo. Un tumeur, Un tumore il est formé par un seul qui meurt. comincia solo con una cellula Qui meurt. che è morte. Quand il meurt, Quando è morte, il tue ça 5 qui autour de lui là. comincia a uccidere queste 5 che intorno a Ça lui. 5 là, tue 5 autour de lui là. Queste 5 uccide altre 5 Et intorno a ça lui. tumeur là, il commence à grandir. E questo tumore comincia a Le ingrandire. trouve tumeur finit rentre dans les foies, Vediamo il tumore comincia a entrare nel fegato, dans les cœurs, nel cuore, dans le pancréas, nel pancreas, dans la tête, sulla testa, dans les oreilles. nelle orecchie. Comment il commence ça? Come ha cominciato con questo? Par haine. Con uno. Quand tu viens dans la présence de Quando Dieu, vive nella presenza di Dieu Dio, est en autant puissance. Dio è Il maudit onnipotente, l'esprit qui peut mortifier ton haine celle-là. maledisci questa malattia che è dentro di Chaque te. fois qu'il te rentre dans la présence de Dieu, Ogni volta che entra nella tu presenza di peux Dio, dire, tu devi frère, dire, moi, mon fratelli e Dieu, sorelle, io vi mon dico, Dieu, pour eux du bien, io vi dico per il vostro bene, pour eux du bien. per il vostro bene. Quand on peut cause avec Dieu, pour eux du Quando io bien, vi parlo è per il vostro bene, pour qu'ils autorisent bien. affinché voi rimaniate Parce nella che- salute. Scientifiquement, Scientificamente,
Du monde inattesté. Le persone hanno Qu'il y a attestato, quelqu'un qui fréquente une église. se qualcuno che frequenta una chiesa, L'adoration, louange, la prière. l'adorazione nell'ode, Les empêche beaucoup de nella maladies. preghiera, Les empêche beaucoup de maladies. impedisce tante malattie che nascono. C'est-à-dire, les pagailles, sa racine-là, pour lui commencer à tuer là. Non ha questa radice per Les cominciare pagailles, questo sa tumore. racine-là, pour lui faire ça cancer là. Non ha questa radice per Les fare questo pagailles, sa cancro. racine-là, pour lui faire malade de cœur cardiaque. Non ha questa radice per fare malattie cardiache. Qui fait? Perché? Parce que la Bible dit à nous, Perché la Bibbia ci dice, Jésus, quand il causait, Gesù quando parla, il n'est pas cause en bronze. non parla con i Il n'est rami, pas cause avec tronc. non parla con i tronchi, Il cause racine. parla con le Il radici, cause avec racine. parla con le radici. Donc, il fait du bien pour venir dans la présence Fa de del Dieu. bene quando voi venite nella presenza di Dio. Il fait du bien. Fate bene Quand je trouve quelque chose qui n'est pas al bien, quando voi vedete qualcosa che non va bene, déboute avec l'autorité de state in Jésus. piedi con l'autorità di Dio, Dans la présence de Dieu, je nella besoin presenza di guérir, Dio. Dovete guarirvi, besoin délivrer. dovete Dieu, le liberarvi. Seigneur examine chaque celle qui est non dans toute la vie. Dite al Signore, esaminate ogni cellula che è nella vostra vita. Sa madame qui ne possédait là, un Questa seul toutes les donna- parties possédées. Questa donna qua che l'ha posseduto non è una volta solo che l'ha posseduto. Un seul coup, non. Una volta solo no. Un homme ou bien une femme, Un uomo o una donna, petit à petit, les poco posséder. alla volta che è posseduto. Chaque fois qu'il te donne adversaire possibilité pour rentrer, Ogni volta che tu dai la possibilità all'avversario per entrare, les pour rentrer, les pour dévorer. e entrerà e divorerà. Guette-toi qui s'en a été. Guardate tu chi vuoi essere. Présente-toi devant Dieu avec un choix qui doit te non vie. Presentati davanti a Dio, la scelta quello che Personne tu n'est vuoi. capable, force-toi. Nessuno ti può forzare. Tu es capable, apôtre Paul, Tu puoi essere l'apostolo Paolo, tu es capable, Marie Lydier, tu puoi essere il marito di ou Lidia, bien tu es capable, ça monsieur qui a envie d'enrichir là. oppure tu vuoi essere questo uomo che vuole arricchirsi. Tu es capable, parmi sa madame qui est précote la rivière, jusqu'à Tu vuoi questa donna che è vicino, che sta solo parlando. solution peut venir que toi, tu ne peux pas prendre. Soluzione sta venendo verso di te, tu non vuoi Ou bien prendere. tu es capable, sa madame Lydier là, Oppure tu sei questa donna Lidia, au milieu de ce problème, in mezzo ai suoi problemi, il a accepté Dieu. ha accettato Dio Et il a sauvé avec sa famille. e ha salvato con lui e tutta la sua Et famiglia. il met sur l'armée pour aider dans l'œuvre de Dieu. E ha messo le mani per aiutare l'opera di Ou Dio. bien tu es capable, sa troisième madame là, Oppure tu vuoi essere questa terza donna qui possédait avec l'esprit che è posseduto con lo spirito seulement pour détruire l'œuvre de Dieu. solo per distruggere l'opera di Dio. Comment Dieu dit Come Dio dice, dans Deutéronome chapitre 28, Deuteronomio 28, on peut mettre la vie et que l'amour devant toi. io sto mettendo la vita e la morte davanti a te. On peut mettre bénédiction et que malédiction devant Metti anche toi. la benedizione e la Mais Dieu, maledizione. dans son grand amour, Dio nel suo grande à amore, cause des comptes en nous, perché lui ci amano, il dit choisir la vie scegli la vita et il dit choisir bénédiction. e scegli la benedizione. Comme ça même, dans grand amour qui m'a non, Anche questo, io come grande amore che vi dico, je peux demander, vi chiedo, choisir comme un homme, comme un apôtre Paul. scegliete come un uomo, come apostolo Paolo. Choisir toi comme sa madame Lydier là. Scegliti come questa donna Lidia. Parmi tous ces problèmes, Tramite tutti i suoi problemi, il écoute la parole de Dieu ascolta la parola di Dio et il met en pratique. e l'ha messo in pratica. Jésus dit Gesù dice, dans Luc chapitre 6 Luca capitolo 6 et dans Matthieu chapitre 7, e Matteo 6, il dit 7, voilà à qui ressemble un homme qui vient à moi, a colui che assomiglia a un uomo che qui écoute assomiglia a ma me, parole, che ascolta la mia parola, qui lui met en pratique. che lui mette in pratica. C'est comme si un homme È come un uomo qui peut bâtir sur la case, che sta battezzando la sua casa, il creuser, il fouiller, ha scavato, il bâtir sur la case, sur les rocs, ha battezzato la sua casa sulla rocca, tempête pour venir. tempesta arriverà, Tempête qui pour identifier toi, tempesta che ti identificherà. qui tu étais. Chi sei? Tempête vient dans mon vie. Tempesta arriva nella mia vita. Tempête pour venir dans la vie. Tempesta arriva nella mia vita. Tempête pour venir dans toute la vie. Tempesta arriva nella vostra vita. De fondation La tua fondazione dans le Seigneur nel Signore pour identifier ti toi, identificherà. qui tu étais. Tu chi sei? Amen. Amen? Amen. Amen? Qui s'en a une envie de choisir? Frère Rad, qui Frère homme Rad. te envie venir? Quale uomo vuoi diventare? Apôtre Paul, Apostolo Paolo? Marie Lydier, Marie ou bien sa l'autre Marie madame Lydia? là, ce monsieur qui peut enrichir dans Il marito che vuole arricchirsi soltanto. Tu quale di questi tre vorresti essere? Gloire à Dieu. Gloria a Dio. Frère, qui homme te... Oui, il peut guetter, il peut penser là, non? Il y a trois choix mon donne lui. Il y a su trois tre choisir, scelte. c'est Bama. Il y a trois choisir. Gloire à Dieu. Gloria a Dio. Frère Lucien, Frère quel Lucien? homme tu veux être? Apôtre Paul, homme de prière. Amen.
créateur preghiera. de l'église, créateur Creatore de della lieu de Chiesa. prière. Luogo di preghiera. E ho detto, su quelle 3 uomini, uno apostolo Paolo, l'altro marito di Lidie e l'altro quell'uomo che era carico della quella donna che era posseduto. Quale uomo vuoi essere? La seconda, quella di Lidie. Ok, va bene, stai ancora nella buona strada. Sei con tua moglie, ok, con la tua famiglia. Frère, apôtre Paul, homme de prière. Preghiera. Homme de créateur de lieux de prière. Uomo di Jay, creatore. homme de Apostolo Paolo. prière. Mickey, qu'est-ce que tu veux être? Homme de prière? Chi vuoi essere, Nicky? Uomo di preghiera? Ok. ok. Frère? Vicky? Ok. Akas? L'autre frère là, à côté? Vikas. Homme de prière. Herman? Arman? Herman? Anouk? Apôtre Paul, il est un Apôtre Paolo. apôtre de prière. Il est un apôtre de la parole de Dieu. Il est un créateur. È un Dans n'importe creatore. quelle place où tu allez, In 2 qualsiasi minutes, vous êtes parte capable, voi. vous êtes la maison de prier. Voi potete alzare le Maintenant, mani e madame, pregare. please pas. Ici, moi, tu veux pas aucun monsieur ici. Le donne, no, c'è... Ok. Oui, Vishan, ah, c'è excuse-moi, Vishan e excuse-moi, fate la excuse-moi, raggi. excuse-moi. Excuse-moi. Fate la raggi. Ok, van trouve ok. C'est Arti? C'è l'arti? Qui madame ton envie venir? Che donna vuoi essere? Sa première, hein? Première madame là, qui parmi toutes les madame, Una donna che l'ha Lidier, permessa che con tutte con- le altre donne? con la parole de Dieu, de mettre la parole de Dieu en pratique. Qui a Ou conosciuto bien sa tutte le troisième parole? madame là, qui possédait avec un esprit. Et quelle? Pardon? C'est, ok. C'est Renuka? Ok. C'est Vani? Pardon? Nidier. Ok? Si nous venons sa madame là, tout nous ban quelque chose, les pour rentrer devant Dieu, les pour transparent devant Dieu. Se se voi venite in questa donna, come questa donna, voi diventerete come una donna di preghiera e diventerete davanti a occhi di Dio. Dieu est avec eux. Dio è con voi, Mais Satan aussi est pour contre eux. ma anche Satana sarà contro di voi. Mais Dieu a la victoire est pour moi. Ma dicete Diamo la vittoria la per vittoria appartiene a me. La victoire est pour moi. La vittoria è a me. Mi Amen. appartiene. Amen? Nous mettons debout. Ci mettiamo in piedi.